Synonymes et antonymes. Les synonymes. Quand on peut remplacer un mot par un autre mot sans changer le sens de la phrase, on dit que ces mots sont des synonymes. Des synonymes sont donc des mots qui ont le même sens, une signification proche. Il est dans son fauteuil. Il y a une belle lumière dans la pièce. D'une main, il tient une grande feuille gouachée, de l'autre, une longue paire de ciseaux. Les éclairs brillent entre ses paumes, par un coup de crayon. La couleur est pure, vierge de toute trace. Des jaunes plus vifs que des citrons, des gammes de verts comme l'herbe le matin sous la rosée, des bleus profonds, graves, mat ou éclatants, des rouges et des roses. Légèrement penché en avant, mais assis, bien calé, le buste droit, il n'hésite pas et ses doigts plongent, avancent. La moindre hésitation serait une défaillance. Je ne sais quelle forme va jaillir. Pourtant je scrute, je regarde, seconde après seconde, le mouvement prendre de l'ampleur. Ici, pur a la même signification que vierge. Plonge veut dire la même chose que avance. Et scrute a la même signification que regarde. Nous avons donc des synonymes. Pourquoi utiliser des synonymes? Les synonymes permettent d'éviter les répétitions. Prenons des exemples. Voici 3 phrases. Faire la vaisselle, faire un massif, faire un traitement antiparasitaire. Dans ces 3 phrases, nous avons chaque fois le verbe faire. Nous avons donc une répétition. Remplaçons maintenant le verbe faire par un de ses synonymes. Laver la vaisselle, réaliser un massif, administrer un traitement antiparasitaire. Dans ces 3 phrases, nous avons chaque fois un mot différent pour remplacer faire. Nous n'avons donc pas de répétition. Autre utilisation des synonymes, cela permet d'exprimer des nuances. Voici quelques exemples. Ce jardin est beau. Ce jardin est magnifique. Ce jardin est splendide. Ce jardin est merveilleux. Les mots beau, magnifique, splendide, merveilleux expriment la même idée, mais ils sont de plus en plus forts. Quand on choisit des synonymes, il faut veiller à ce que les mots aient la même nature ou la même classe grammaticale. Le synonyme d'un verbe doit être un verbe, faire un massif, réaliser un massif. Le synonyme d'un adjectif doit être un adjectif. Ce jardin est beau, ce jardin est magnifique. Le synonyme d'un nom doit être un nom. J'ai rempli les abreuvoirs avec de la flotte. J'ai rempli les abreuvoirs avec de l'eau. Et enfin, le synonyme d'un adverbe doit être un adverbe. Mon frère mange vite. Mon frère mange rapidement. Les antonymes sont des mots de sens contraire, opposés. Momo m'a fait signe de me dépêcher, alors j'ai couru. Je ne voulais pas arriver toute seule. Momo, c'est mon unique vraie amie. On se sent un peu pareil toutes les deux, c'est-à-dire différentes. Elle a une mère noire, je n'ai pas de mère du tout. Elle est trop petite pour son âge, moi je suis trop grande. Elle a les cheveux frisés, les miens sont raides comme de la corde. Elle a les yeux brun foncé, les miens sont aussi bleus qu'un ciel de carte postale. Dans cet exemple, nous avons le mot pareil, qui est l'opposé du mot différente. Nous avons le mot petite, qui est l'opposé du mot grande, et nous avons le mot frisé, qui est l'opposé du mot raide. Des antonymes doivent avoir la même nature. L'antonyme d'un verbe doit être un verbe. Nettoyer, salir. L'antonyme d'un adjectif doit être un adjectif. Positif, négatif.
L'antonyme d'un nom doit être un nom. Guerre, paix. L'antonyme d'un adverbe doit être un adverbe. Lentement, rapidement.